a tha thu. 'S math gun d' fhuair an operation seachad co-dhiù. Ò, faireachdainn nas fheàrr, a bheil? Ò, uill, chan eil reusan dhomh a bhith a' gearan. Chan e gur e tè ghearain a th' annamsa co-dhiù, gu dearbh fhèin, chan e. Ò, ach an leabaidh a tha seo, tha i mar chreag. Chan eil mi faighinn norrach cadail. Agus am blàths a th' ann, seo, cha chreideadh tu. Agus ma thig aon dotair olc eile a-staigh an seo gam fhuasgladh 's gam fheuchainn, cha rachainn-sa fada an urras nach e a' gnothach fhèin a bh' ann. Och, chan eil an òga sin an-diugh, tha tosta. Seall fhèin an gilleadh Seumas Mòr. Cò? Gilleadh Seumas Mòr. An tacsaidh? Seadh. Chuir mi fòn aige aig 1:45 airson tacsaidh. Bha 10 past co-dhiù mun do nochd e. Thàinig an deoch às. "I'm sorry," ars esan, "I couldn't get away." "Have you been drinking?" arsa mise. "I only had," ars esan, "a shandy." "I don't," arsa mise, "want to end up in the hospital." "Thought," ars esan, "that that's where you're wanting to go." "Don't you be so cheeky," arsa mise ris. Chan eil e ag obair air a' mhiotair sin. Tha e a' cliceadh mar an donnas. Ma tha, bidh e coltach riut. Bha esan daonnan ag obair air rudeigin a-nis. Nach e sin a dh'fhàg gun do phòs e cho òg 's deichnear chloinne aige. A h-uile fear aca ceart cho sliabach ris fhèin. Ciamar a tha an stamag, a bheil thu ag ithe? Ag ithe, an tuirt thu? Cha do bhlais mi air caisteag bheag m' athar airson ceithir latha. Seadh, tha mi cnàmh. Nì e mise m' eudail a chumail sìos an uisge. MacPherson, hi, how you doing? Good, you filled in your card. Okay, stick pie, roast potatoes and steamed pudding for afters. Large helpings as usual. Good. Feumaidh gur ann air cuideigin eile a bha i siud a' bruidhinn a-nis. Nach e Loganair a tha seachad a-nis?